Wewe ntibatinya agushaka ashira hejuru ati we ndagukeneye. India uriko urambwira ngo abahungu bo muri Kenya ngo abahungu bo muri Kenya nabo mu bundi so difference ahandi ibiri. Felicia ndakubaza ikibazo kimwe. Ino rero nta mukobwa abayo, nta muhungu abayo, nta mugabo abayo, nta mugore abayo. Bose nico kimwe. Abahungu bo muri Kenya ni imbwa danje. Ni imbwa ahubwo njye nabayeyo. Eddie uraho umeze neza? Oye turashima Imana kabisa tumeze neza. Wowe uri mubyeyi wawe hafi abakobwa baho biba bimeze gute? Imico yabo no kuvuga yuko nta dusanzwe turi ubu n'abakobwa kweri bavuga ati bararondera abana ku bwinshi. Wewe ntibatinya agushaka ashira hejuru ati we ndagukeneye. Ni kuvuga yuko batandukanye n'abakobwa b'i Burundi, abakobwa bino muri bihugu. No kuvuga yuko ahubwo twe turacafise indero mu gihugu c'iwacu, ariko kuvuga yuko dusanzwe tuba ahubwo twe turacafise kabisa nk'ishuri kabisa. N'umukobwa bobo ntibatinya inda, ntibatinya kugira umuntu akuze canke bobo ntumwana w'imyaka 15 akubwira ati arakwikorera. Okay Dede sawa Ni sawa nawe. yameze neza wiriwe neza Kabisa ndameze neza. basi mu majambo make abahungu muri Kenya bameze gute? Kuko abahungu bo mu Burundi ashaka kuvuga ati 70% bameze uku, aho muri Kenya nabo byifashe gute? Kuri wewe ubabona gute? Bo basha nakubwira gute nakubwira ngo imico y'abantu bo muri Kenya, y'abahungu bo muri Kenya. Imico y'abahungu bo muri Kenya. Imico y'abahungu bo muri Kenya buzedere dufate mvugiye hamwe. Ngo burikora oyavugira hamwe muri rusange. Muri Kenya nta bahungu. Muri Kenya nta bahungu babayo. Yo kubera Bose nta musore, nta mugabo, nta muhungu, nico kimwe mu bisanzwe. So reka tubikugora gutahura. Birakugora kumenya ngo uyu muhungu abahungu bameze ukunguna kandi bose ari ico kimwe. bafise imico imwe rero basi bakiriye hamwe iravuga ati bose bimeze. Navyo ngo uyu ni se w'umwana canke ngo ibi nico kimwe ino urayoberwa umumama, urayoberwa umukobwa. Kuva ndabona umuhungu batsinze kwa harungu. Ntumenya nyina, bose nico kimwe. Kwambara ndabe impuzu ngufi usanga nyina nk'umumama afise umwana. Oya ndakubaze nk'umumama afise umwana mungana Delisa wa 2005 arashobora kwambara nk'izo Delisa yo kwambara? Umumama afise umukobwa yaze kuvuga ngo umuntu tungana. Ino umwana wese imyaka 20 atarabyara bo n'ibintu bibase none ntibinabaho. Nicyaha. Okay, arabyara umwana acamushira nyina amubwira ati rero ko wabyaye umwana ati ndamurera asubira urondera imico y'abantu b'inosi. Imico y'ino tubayemwo imeze nk'imico y'ino, no kuvuga yuko ino avyaye umwana aca yigira acamusigana mama wiwe. Nyina acamubwira ati we rero birambare neza, uri inkumi nziza ntatacubaye. Ino rero nta mukobwa abayo, nta muhungu abayo, nta mugabo abayo, nta mugore abayo. Bose nico kimwe. Okay, ino urahura n'umugabo afise nk'abana nka 3 ariko arakoresha uramumaze none wagize ikibazo kiye ngo je umugore nawe ngo ngo twarahebanye mwarahebanye yego wonyene mu Kirundi abwira naramuhebye abana yaratwaye inzobyara abandi abana yaratwaye inzobyara arero
mbagisigura ngo baraye bariyizi barazinanye uwo atararongoye uyundi namba bamarana amezi 5 ndasubira akamuro none Teddy wowe hari iwanyu biba bimeze nkuko nyene wacu ese mu biba Burundi ibyo umukobwa asiguye natwe niko Zambia bimeze. mm. Ibi asiguye natwe niko bimeze. Umukobwa ashobora gufata akagenda kundi umugabo akamurya amafaranga yaheze akagenda kwirongorerwa ahandi. uko nyene kandi akumva nyine ari yareze aretse kabisa kubera abantu bino ntabakobwa cyangwa ba mama n'abantu bubahwa si abantu bo gukubita nkuko kwiwacu ati ngo mushwana wapi n'abantu bafise agaciro ni ukuvuga yuko rero urabona nk'imyaka mbaye ino dufate ikwiri 5 sindabona umuhungu agize mariage imyaka 5 utabonye icyo gihugu ni bwoko sindabona umuhungu yubatse inzu ngo arubatse inzu ntibikunda nari inzu zubakwa n'abandi zubabamo zirubakwa bivanye barapanga benshi ugasanga aba boss barubatse n'inyamakuru niyo mwasamuka kiberamwe ugasanga nk'umuhungu afite imyaka 30 aryama kwa mama wiwe muri saro kandi ugasanga yitwara y'umukobwa atakibazo iyo si none ugasanga ari atari mbo ino gize mariage bakubwira ngo uri konona amafaranga rero mbo nta muntu wasanga nyine kagira mariage ngo ubone ubwenge buke amafaranga yononera iki so ibintu bya mariage nabyo bari none n'umukinnyi ntibakora mariage no kuvyara gusa akavuga ati ngo tugende muhira tubane nabya mariage bibaye we muhuye muvuganye mpfa kuba mwumvikanye ucuke icamujana nta birebire canke ngo bimwe byo ngo kugukwa ino ntibibamo iyo ntibakora eka bazakubwira ngo wabyaye nk'abana ngo nka 3 ngo ndoshira ubufu mama wawe furago none abantu niyo mico yabo ariko nico gituma urukundo rwo mu Burundi rero numva goroshe gusumba urukundo rwo ngaho hantu kuko abantu urumva ko atarukundo ruhari n'amabezwe n'ubushake babishanye ibyo babashaka bakibandaniriza imagine nk'umukobwa warasafiye ngo kuba warasafiye ntukunda umukobwa w'i Burundi canke ngo umukunde ufise ubwenge bakunda umukobwa wo mu Burundi nivyo mu mpanuro ukuronga umukobwa wino muri Musaga ufumanika inkweso wiyumvira ati je nzokwiyahura ryari umva bisa no kugira umugozi w'ibose abarundi kazi bacafise ibintu byo biguma bihinduka mu Burundi ibintu ndazi ko biguma bihinduka ibyo bereka gushikana Zambia na Kenya ariko biri hafi no mu Burundi siko byoroshe kuba mu Burundi umwana wa 18 17 afise umushiri oya iyo ni myinshi 14 14 no mu Burundi ariko mu Burundi ntibirasara nyene nk'ibyo byo muri Kenya ntibirasara bati biri hafi mu Burundi birahari harimo ababikora birahari je gusa nabwe nzoza kurondera umugeni muri Kenya abarundi bari bazokwakira muri Kenya gusa nzabasanga mpuye n'uwavyaye nka 3 cenda bakani barabibera iraguwe none ngwanda kubaze none wavyaye mwumvikanye nta kibazo oya 3 ni benshi kuko 3 sinshobora kubarera umwe sawa umwe ni bon umwe birakora okay kandi no muvyariye umwana tfatira umuhungu mu Burundi kazi ntugire umwana agenda mukwahe nawo kwinika je ngira njya mengira tudosubira ejo merci sana wakoze kwa